Imi watèe trok buleuen haji jeuet tapeubloe, na péng na peuet pruet kaya di bak leumo nyan. Nyoe bak beuet. Dang-dang leupah that aneuk miet, bèk beukaru tanyong u TV. Ureueng chik uroe nyoe hai mi meutuwah kon meudapeugah batin. Kok beda ngon ureueng chik jameun. Reutak indatu-indatu di awai nek-nek geutanyoe jameun sigohlom listrik ditamong keunoe dalam desa. Lheueh geuseumayang mugreb, beutôi ka nyoe, mira geumanyum tika geupeubeuet aneuk miet. Kheun laju gam, yakin dikeudeh aneuk miet jameun bak ibeuet. Alèh teubarèh a, alèh barèh i, alèh cukôp barèh u, diulang lé aneuk miet a, i, u. Rata rumoh cukôp jameun tadeungoe miet beuet. Uroe nyoe na mantong miet, meunyoe hana na jok bak gurèe. Na apa na? Ya ilang likot-likot na hai, dua peujuh lom. Miet deuh deungoe apa na? Ha, na apa hana misalnya na jok bak gurèe hai, aneuk miet bubena ulèe rumoh neupeubeuet korona na. Pat tacok. Nah, geupeugah. Oh, tak ada keudi na cit. Ilong sigaga kujak gampông kuku nyoe hai, tak meudawa ngon ureueng gampông kuku, tu kena tak babah. Ambil iwan hai. Ila peugah, la peugah, ni. Peugah kali, ayo pulang. Oh, tak ada keudi na, mi, tak ada keudi na. Ha, tak ada keudi na. Beda mi, ureueng chik peubuet aneuk miet uroe nyoe ngon ureueng chik jameun. Ureueng chik uroe nyoe mi lheueh geuseumayang mugreb, meunan seumayang. Geupeudeh TV, ikeu TV geupeubeuet aneuk miet. Kheun laju gam, iyo, keudeh aneuk miet watèe buet. Ba teubarèh dua ban, ba yue barèh dua ben, ba cukôp barèh dua bon, diulang lé aneuk miet tan ten ton. Waboh barèh beuet aneuk miet, geutanyoe mai hana lé, ka taeu bak TV. Eh, geuh that sinetron cupo lawét nyoe. Si Boy, anak jalanan. Nyang leubeh paléh ureueng cupo kan nyan, ureueng tuha pih nyang sangat. Nyang meusti tapeugah lé geutanyoe, alah, abu meutuah, abu, lalu mugreb-mugreb, keunoe bak keudè kupi kan yak woe, keudeh na seumayang mugreb. Geujaweueb, pane na teungku. Watèe muda kèe jameun hana lagèe nyoe. Lét ma muda kèe nyan jameun hana geupeugah. Tanyoe ka tuha hai nyoe. Pakon han tacok tika-tika musala, tacok boh-boh musabah, tawirit-wirit keudroe dan maté, kupu nyan pihak beureumeun hana peucah. Cuma aneuk miet, aneuk miet. Baik eu geutanyoe mai ka tahe bak TV, ijih kui preh. Meuteuk geutanyoe that babah kubé plôk. Aneuk miet. Ubé droe that babah. Lé geutanyoe mai bak ka tahe aneuk miet laju tadot. Mutok di malam nyoe. Ikah that kayu tu tiga klik gadoh ranggong. Ikah bangai, itrok keuturonan blah nek geujameun. Ka tapeugah nek gob bangai. Ka tapeugah tan mak tinggi, tapeugah tan mak batat, boh puhan batat jupom tuah. Ikeu awak Yahudi nyan tapeubeuet ék lheueh keu geutanyoe. Ata awak Yahudi nyan mi dalam siuroe simalam 24 jeuem ipeuleumah. Itanyoe dalam 24 jeuem nyan siteungoh jeuem tapeubeuet aneuk miet. Ék lheueh keu geutanyoe. Tidak ada. Di sinoe hai mi meutuwah lôn peugah bak droeneuh, jeuet keu salah saboh bukti bahwa ureueng syik uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike cit dok-dok keu eumpeuen pruet, keu harta, keu kaya saja-saja, keu peukara agama jeuet na, jeuet hana. Kemudian, bahasa keumuliaan ulôn tuan, yang terutama sekali ulôn tuan sampaikan kepada Yang Mulia pucuk pimpinan dayah yang tercinta nyoe, dan juga hormat ulôn tuan turut ulôn tuan aturkan kepada Imum Meunasah Keuchik Gampông Peutuha Peuet dan Peutuha Lapan, yang mana lé ureueng nyoe mi yang telah seksama geukeureuja untuk kepentingan gampông dan untuk kejayaan geutanyoe masyarakat. Pula, hana kureueng rasa hormat ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée ulôn tuan yang berhadir maupun gurée-gurée ulôn tuan yang berada di sekitar tempat geutanyoe. Turut ulôn tuan sampaikan rasa hormat, rasa terima kasih ulôn tuan kepada Bapak Muspika yang ban lheueh, atau bahasa geutanyoe Bapak Kapolsek, yang ban lheueh geusampaikan peue atra nyang teungoh keujadian dan peue atra nyang musti geutanyoe lakukan mi ka lheueh geusampaikan tanyoe. Istimewanya, hormat ulôn tuan kepada umi-umi, abu-abu, dan cupo-cupo sekalian, yang mana lé ureueng droeneuh mi nyang ka rela neutinggalkan rumoh, neutem duek di ateueh teumpat nyang berembun lagée nyoe mi, nyoe banmandum neulakukan lé ureueng droeneuh deumi untuk neujak deungoe acara dakwah Islamiyah. Sebelum nyan mi ulôn tuan talakée meu'ah ilée beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Terkadang dalam dakwah ulôn tuan eunteuk kureueng selera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng. Nyoe disinoe mi ulôn tuan lakée meu'ah beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Teuma pakon neupeugah lagée nyan Teungku meunoe mi? Karena ureuëng uroe nyoe óh watée tanyong di rumoh banmandum jaweueb jak bak dakwah Teungku. Tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Na ladôm ureuëng mi watée geujak bak dakwah si khusus geujak deungoe lagu gobnyan. Nyoe bak ulôn tuan mi malam nyoe hana lagu, ulôn tuan han jeuet meulagu. Meunyoe neunak awak lagu kali geukheun meunoe lé Teungku jih, lhée boh keu lagu. Meunyoe neunak awak mi, na idin jak awak. Soe teuoh mi teungoh musém-musém lagée nyoe, kadang lagée pat kapo reh peugah, pat kapo séh peugah tanyoe. Deungon na dua droe nyoe mi malam nyoe u rumoh, kadang-kadang trok u rumoh jih geumeutamah lom umat Nabi Muhammad. Alah, hana gabuek nyan kan? Alhamdulillah mi, meunyoe aneuëk nyang lahé malam nyoe peureuté aneuëk-aneuëk nyang saleh, jeuet keubanggaan Rasulullah. Nauzubillah, meunyoe aneuëk nyang lahé malam nyoe peureuté aneuëk-aneuëk arakatée, ya. Na idin jak awak. Na cit mi ladôm ureuëng geujak bak dakwah geujak deungoe lucu. Nyoe bak ulôn tuan mi malam nyoe hana lucu. Nyan neunak awak hana teuta, nyak awak ikuti. Ulôn dakwah malam nyoe hana göt cupo. Ai, ulôn pageue ni hana geutong, hana payah turun, hana pageue. Mam ya peugah. Kan peumpurut beki. Pageue, pageue. Di ulôn. Buka, bèk beungèh awak nyoe, bèk beungèh awak nyoe. Penghormatan yang cukup raya panyang kepada pemuda dan pemudi Gampông Kuku yang tercinta, di mana mi lé pemuda dan pemudi Gampông Kuku nyoe mi mulai bunoe uroe ka neutem neumeususah payah neumeuroh reuah bak neupersiapkan mimbar, nyoe banmandum neulakukan lé ureuëng nyoe mi demi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Di sinoe mi membuktikan bahwa aneuk muda Gampông Kuku malam nyoe mi kon bak meu'en bola mantong meusaboh. Kon bak main judi mantong meusaho, kon bak piep bakong mantong meusapat. Tapi trok bak peudong agama Allah, mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé jameun nyang serba hana meu'oh saoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh gampông beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal yang begitu mudah. Karena ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh gampông meumacam-macam corak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma Teungku, peunteng dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan, ulak peunteng. Bila mana dalam saboh-saboh gampông mantong na rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peugah saboh-saboh buet, yakinkanlah, insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh gampông hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peugah saboh-saboh buet, hana peue meulumpah buet nyan akan seuleusoe. Sikana ureuëng nyang peukaco, sikana ureuëng nyang peureuloh. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan. Teuma pakriban cara Teungku dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan? Islam mengajarkan, bila mana lé geutanyoe ingin dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan, beuna dalam gampông nyan majelis taklim. Peugöt majelis taklim. Hana tapeugöt di meulasah, peugöt seumeujid. Hana tapeugöt di seumeujid, peugöt di balée-balée peungajian nyang na dalam gampông-gampông. Peubuet teuma Teungku bak majelis taklim nyan, piep batée, meu'en bakong. Kon. Tapi beucit mita Teungku bloe kitab beuet bak Teungku. Karena meunyoe saboh-saboh gampông ureuëng ka na beuet, nyoe até ureuëng nyan ka leumoh. Cara seumiké pih ka meusaboh, tujuan udeb pih ka meusaho. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh gampông ureuëng beuna beuet banmandum. Keu soe Teungku peunteng beuet? Hai buka alah hai mi tuah beuh. Bék lé tapeugah aneuk miet lawét nyoe, geutanyoe tuha peunteng beuet, beuneupatéh rot peugah. Ladôm meu'ah cakap mi watée tajak u meuseujid uroe Jumaat, ladôm ka tuha mi meugeurah ié hana geutanyoe, meunoe geusaleuem ileuem, ha? Hana geusaleuem ileuem. Han patéh aci tanyong bak gurée, nyoe meunan cara saleuem ileuem. Tanyong. Awak kah nyan ajak beuet. Kadang malam nyoe sagai kajak balée, nyan meukajak tam beuet. Beutôi. Awak kah, awak kah? Preman kampung nyan dum, eh? Hai, awak kah na kajak apa hana? Peugah beutôi. Untuk nyang sulet-sulet hai tamong untuk meuhanteuk, hai babi kui. Meunyoe beutôi, soe nan ayah Nabi? Alhamdulillah, baik, bapak. Mak Nabi? Jarang-jarang mi Nabi darah tanyoe inoe. Sabab di hotel ubit na geubilang tagen lé mak ai. Ayo, tanya kan, kata nyoe ada peugah haba dua leuh, ilôn kan peugah haba ngon mak, tak peugah haba ngon ayah, tak penting, beuh. Bèk bakat-bakat, awak kah bèk riôh-riôh, enteuk kan? Meunyoe teungeut ka éh aju inan. Beuh? Ha, enteuk watèe habéh dakwah tu, tunggu buroe enteuk, enteuk watèe tahu tabloe kacang napa baru kata. Bèk riôh-riôh, bèk batat-batat, bèk hi that, demi Rabbi Nabi dan ini. Beuh? Hadirin, mi ngon ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe malam nyoe mi, walaupun geuhôi lôn tuan dalam acara maulid, ha, tapi bah maulid hana lé kupeugah. Ha, sabab meunoe. Ha. Hai nyang po teumpat mantong Kapolsek nyan geupeugah. Ha, beusambong haba nyan biôh. Ha, nyoe Pak Kapolsek mi bak o, ji bak o. Ha, sabab meunoe. Ha, haba geuhnyan ka lôn sambong lom malam nyoe. Ha, meunyoe lôn peugah malam nyoe hai cupo meutuah, satu persoalan, di mana persoalan nyan mi le ureuëng geutanyoe hana geujadikan sebagai persoalan dalam kehidupan, yaitu tentang bagaimana akhlak dan moral remaja-remaja nyang udeb bak akhé jameun uroe nyoe mi, sekaligus pembicaraan ulôn tuan malam nyoe mi bacut menyinggung tentang bagaimana sikap para orang tua dalam menyikapi terhadap akhlak dan moral remaja-remaja mereka tersebut. Meunyoe judul dakwah malam nyoe mi taboh mungkin mantong lagée that, kegagalan orang tua dalam mendidik anaknya menjadi generasi-generasi yang berakhlak. Abu, mi meutuah, adak meuseujid sigohlom abéh dakwah bèk lé woe, ka kon. Bak abéh dakwah enteuk mi lôn mupakat ngon droe. Tatimang-timang, tapike-pike. Peu kheueh ma-ma malam nyoe, yah-yah malam nyoe nyang ka trok bak dakwah, apakah mereka termasuk para orang tua yang telah mampu mendidik anaknya, ataukah ma-ma uroe nyoe, yah-yah uroe nyoe nyang ka meusapat malam nyoe mi termasuk para orang tua yang telah gagal dalam mendidik anaknya? Gagal ataupun tidak cupo, untuk ujong haba taeu ho diwoe. Dalam hal nyan mi ulôn tuan awali deungon sikrek hadis yang pernah diucapkan oleh Rasulullah, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya." Rasulullah mi neupeusan bak geutanyoe umat, meunyoe peureulée kong saboh-saboh nanggroe beuna dalam nanggroe nyan peuet boh peukara. Bila mana dalam saboh-saboh nanggroe na peuet boh peukara nyang Nabi peusan, nyoe nanggroe akan makmur, nanggroe akan masyhur, nanggroe akan meudeulat. Tapi bila mana dalam saboh-saboh nanggroe tidak ada peuet boh peukara nyang Nabi peusan, nyoe keuadaan nanggroe dan keuadaan rakyat nyang udeb dalam nanggroe nyan beureuséh lagée sibak bak kayée nyang tagleng dalam padang luas. Ho-ho nyang angén keunan dipeuet, ho-ho nyang angén keunan reubah. Meunan tamsilan geutanyoe udeb dalam bumoe Allah, bila mana tidak ada peuet boh peukara nyang Nabi peusan. Toh-toh teuma peuet boh peukara? Nyang peurtama Nabi neupeugah, "Bi ilmil ulama," disebabkan gara-gara adanya ilmu ulama. Lôn tuan mi malam nyoe yakin, geutanyoe banmandum malam nyoe tayakini na Allah, taakui na Rasulullah, tateupeue Ka'bah menjadi kiblat, Allah nyang patut disembah. Nyoe semata-mata berkat gara-gara adanya ilmu ulama. Andai kata tidak ada ilmu ulama, lahalakal juhala, sungguh binasalah geutanyoe ureuëng-ureuëng jahil. Makanya mi, Nabi neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe merupakan pewaréh daripada nabi-nabi. Artinya, ulama yang melanjutkan perjuangan Rasulullah, ulama yang peuturi agama bak geutanyoe umat. Makanya mi wajar dan cukup wajar, kafé-kafé uroe nyoe cukup benci kepada ulama. dan cukup beungéh keupada ulama. Mi. Nyang bunoe peugah bèk riôh, nyang ka riôh. Ah, bèk riôh nyoe. Bah? Beutôi kan? Dan jeuet riôh. Ha, beureh-beureh kan? Ha. Itu takut meurimak keu meuriah kan tu. Bah? Itu meunyoe pih laju inan, meunyoe bloe bak tu, begitu lagi tu. Dia peugah abang mak, tak peugah abang ayah, tak penting. Dia ka beureh that bak peusaneun aneuk miet tu kan? Ha. Jadi payah meunan mi, bèk le that tapeugah abang aneuk miet ada di rumoh. Ha, kadang-kadang, "Enteuk kupeugah, kupeugah tanyan teuk." Bèk ladôm meunoe, maneuk mantong toh. Peusaneun aneuk toh. Oh. Hai, mi. Nyoe lôn peugah haba, haba 3 thôn nyang ka leupah biôh. 3 thôn nyang ka leupah tupo, di kamoe ureueng-ureueng teubiet ureueng peugah haba mi, sigohlom 12 Rabiul Awal jak bak Abu Tumin Blang Bladeh, jak bak Abu Kuta Krueng lakèe restu untuk jak treun peugah haba bak gampông-gampông. 3 thôn nyang ka leupah mi peue atra neupeugah bak, geupeugah lé Abu bak kamoe-kamoe pendakwah. Meunyoe ka tatreun peugah haba dalam masyarakat, bri thèe bak masyarakat, peugah bak masyarakat, peusaheh peukara iktikeuet. Bri thèe bak masyarakat, 3 thôn nyang ka leupah bahasa nyan. Uroe nyoe di Aceh teungoh berkembang lhèe boh aliran nyang cukup berbahaya bagi masyarakat dan generasi-generasi masyarakat. Geupeugah lé Abu watèe nyan, ubena aneuk-aneuk ureueng Aceh nyang ka jimeurantau dan nyang ka jicok u luwa-luwa cupo bak nanggroe kafé, suatu saat awaknyan akan jiwoe keunoe u Aceh, akan dikampanye aliran-aliran sesat nyan mi dan akan jipeukabeh ubena ulama-ulama Aceh. Watèe nyan mi 3 thôn nyang ka leupah lôn ceurita bak droeneuh meupeugah nyan bak masyarakat. Tapi bukti óh watèe jilakèe lé masyarakat nyang bahwa aneuk ureueng Aceh akan dikampanye hinoe di Aceh, akan di, apa, akan dipeukabeh ulama Aceh, nyan hana bukti nyang tapeugah. Hana bukti cupo watèe nyan. Wahabi watèe nyan mi 3 thôn nyang ka leupah gohlom uroe nyoe na di Aceh. Syiah na di Aceh, tapi hana bukti. Uroe nyoe hai meutuah salah saboh bukti nyang lôn peugah bak droeneuh lewat media-media online. Talop bak Facebook cupo, thon nan nyang di Matang Geulumpang Dua nyan. Alah. Udah nyang putra nan ni. Kon Abu. Mahyar Kumbang. Mahyar Kumbang nyan mi nan jih, jih uroe nyoe tinggai di Amerika. Mahyar Kumbang nyan cupo meutuah aneuk ureueng Aceh, ma ngon yah tinggai di Matang Geulumpang Dua. Na neuteupeue peue atra peugah. Lewat program Sira cupo meutuah, jitelepon ngon dikeunoe di Aceh, buet ulama Aceh, peusapat ureueng dalam majelis, peusapat ureueng dalam meuseujid, nyan buet nyang geulakukan lé ulama sama sekali tidak dapat memakmurkan ekonomi masyarakat. Nyan phon haba di Meulayu cupo. Walaupun hana jipeudong kampanye lagèe geutanyoe, tapi ata nyang Abu peugah cupo meutuah, aneuk ureueng Aceh nyang ka na dalam Syiah, nyang ka na dalam Wahabi, uroe nyoe ka dimulai kampanye keu geutanyoe ureueng Aceh. Nyoe beubahaya. Oh, nyan peumahaman sekuler. Kupeugah ata nyoe leubeh umi, kupeugah bak droeneuh. Nyoe peunteng neudeungoe beutôi. Nah. Peumahaman sekuler. Nyan teumpat berkembang jih mi di sikula-sikula universitas. Lagèe contoh, meunyoe di Banda Aceh, STIN, IAIN nyang ka na cupo nyan, ha, nyan teumpat berkembang peumahaman sekuler. Nyang keujeuet droeneuh mi lôn peusan biôk bèk rugoe neujak bak dakwah. Tateukeudi droeneuh meuseu mi aneuk neuh inoe gampông meumasai lai hana keumah. Nyan neujok sikula cupo beutôi langèt keudeh. Ha, nyan bèrèh meunan. Nyan bèk neupeusalah aneuk watèe jiwoe peugah mak seumayang droen han paih. Nikah droen jameun ngon abu han cocok. Nyang gantoi peugah kèe nyoe neupajeuen. Nyan pat ka posèh han jeuet droe. Ha? Lagèe bunoe jeuet geupeugah. Oh nyan lam at-at nyoe cupo nyang cukup berbahaya, na agama gob nyang hi lagée Islam, nyang nan jih Kristen Ortodoks Syria. Nyan ureuëng nyoe muphom. Awak Kristen nyan mi, teumpat ibadat ipeugét lagée seumeujid geutanyoe. Nyang dibaca lé awak nyan cupo peureuséh lagée ureuëng geutanyoe baca kitab suci Al-Quran. Padahai nyang dibaca cupo kitab Injil nyang ka diterjemah deungon bahasa Arab. Nyang cukup berbahaya, bila mana hai mi meutuwah suatu saat agama nyan akan ditamong keunoe u Aceh, dideungoe awak nyan baca kitab Injil lé aneuëk-aneuëk geutanyoe cupo, han jiôh kemungkinan akan diiktikeuet bahwa nyang dibaca nyan adalah Al-Quran. Uroe nyoe bék lé tapeugah aneuëk miet, kadang-kadang trok bak geutanyoe tuha nyang hana teupéh deungon Quran cupo, sempat kadang-kadang payah taiktikeuet nyan Al-Quran. Nyoe cukup berbahaya. Nyoe masalah nyang lôn peugah baroe. Nyoe peukara dan masalah nyang lôn peugah. Teuma neutanyong lé droeneuh, "Hai Teungku, ék trok teuma agama nyan bak geutanyoe?" Hana teuntée han cupo. Hana teuntée han. Sabab Indonesia Raya nyoe uroe nyoe cupo beuneuteupeu sama sekali hana berpihak keu geutanyoe ureuëng Islam. Karena nyang jeuet keu tokoh-tokoh Indonesia Raya uroe nyoe cupo nyan peureté bék PKI nyan beuneuteupeu lôn peugah, bék nyoe nyoe peugah. Karena nyang jeuet keu tokoh-tokoh Indonesia Raya uroe nyoe nyan peureté bék PKI cupo beuneupatéh droe peugah. Beuneupatéh. Hai. Nyata ka kupeugah, bak peugah di tu. Keu salah saboh bukti Indonesia Raya cupo hana berpihak keu geutanyoe ureuëng Islam. Watée nyan hai mi meutuwah Majelis Ulama Indonesia geukarang saboh buku untuk supaya masyarakat harus berhati-hati tentang aliran Syiah. Kemudian awak Syiah dikarang saboh kitab cupo meutuwah tentang kebenaran Syiah. Nyang cukup paléh cupo meutuwah, Menteri Agama Indonesia Raya, na dibi kata-kata sambutan bak buku nyang dikarang lé awak Syiah, sedangkan buku nyang geukarang lé Majelis Ulama Indonesia hana sapeue. Nyan salah saboh bukti. Nah, kena? Oh, nyan teuntang, ata ka tapeugah, man, oh, kiban uroe nyoe situasi geutanyoe cupo. Nah. Oh, nyan teuntang LGBT. Tidak nyoe hana muphom. LGBT, awak meucewek, agam sama agam, hana lé ureueng inong. Ha. Pat keujadian cupo meutuwah, pat keujadian di Lhoksukon. Kapolres imutasi gara-gara geujak razia awak waria. Ho rot cerita cupo meutuwah Indonesia nyang berpihak keu ureueng Islam? Tidak. Nanggroe hai mi meutuwah nyang peunoh deungon maksiat lagée bunoe tapeugah ureueng jimeuzina dan sebagainya, agam jimeucewek ngon agam cupo meutuwah, inong ngon inong dan sebagainya, dan inong, apakon inong ngon agam cupo, ka lheueh keujadian jameun hana tapeugah kaum Nabi Lut. Nanggroe Pompei cupo meutuwah. Nanggroe Pompei nyan nanggroe nyang geupeubeutôh gunong lé Allah Taala cupo meutuwah. Manusia geuadeueb kreueh bak jimeuzina kreueh cupo meutuwah inan. Gara-gara abée vulkanik. Nyang peugah-peugah sama bau ureueng droe meundeukung lôn tanya. Nyoe meunoe mi, kupeugah mandum pu CBO. Nah. Teuma nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, meunyoe lagée nyoe situasi nanggroe teuntang agama cupo meutuwah, paki geutanyoe dan paki aneuëk geutanyoe, nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh. Hana cara laén cupo meutuwah. Wajéb uroe nyoe bak geutanyoe mai, wajéb uroe nyoe bak geutanyoe yah, peusahé peukara itikeuet aneuëk, peujroh peukara agama aneuëk. Jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe cupo beujeuet keu benteng bagi agama Islam, ahli sunnah wal jamaah. Laén hana cara. Uroe nyoe mi óh watée kupeugah lé lôn muda-mudi Aceh beujeuet nyang jaga syariat. Muda-mudi Aceh tajadikan beujeuet keu benteng bagi agama. Bék lé tapeugah droe nyang deungoe mi meutuwah. Droe ku nyang peugah ata nyan ragu ku. Ragu ku mi. Pakiban han ragu mi meutuwah. Uroe nyoe bék lé tapeugah muda-mudi Aceh tajadikan beujeuet keu benteng bagi agama Islam, bék jih jeuet nyang peureuloh agama cupo. Ladôm Al-Quran sendiri cupo meutuah bèk lé tapeugah kitab. Na muda-mudi Aceh nyang hana jeuet baca Quran, bak ma phon kon hana jeuet baca. Hana patéh, aci neutré sigoe malam nyoe, nyoe peue kon ata droe peugah. Meunyoe kon neukoh punyueng, bah tinggai nyoe singoh buat cok. Mungken nyoe keuh mi meutuah, ka trok bak masa Nabi peugah, "Islam tinggal namanya saja, Al-Quran tinggal tulisannya saja." Nyoe mi mungken malam nyoe ka trok ata nyan bak geutanyoe. Ka trok. Jinoe ka nyata, lahé tapandang, gét Nabi peusan yoh saboh masa, óh akhé jameun. Ka tajanjongan han kekal Islam keucuali nama. Islam dum merek nyang le dum taeu, barat ngon timu, dusun ngon kota. Islam dum merek nyang le tapandang, inong ngon agam, tuha ngon muda. Hai inong ngon agam, tuha ngon muda. Uroe nyoe mi meunyoe tatanyong bak ureueng banmandum geujaweueb, "Abu, iranyoe Islam peue kon?" Ilôn lhèe goe gantoe bandera ka Islam. Lhèe goe cupo. "Bang, iranyoe Islam peue kon?" Ilôn laén nèk-nèk ku kon Islam, peue kon tanyong lom. Tapi óh watèe tayue uroe nyoe peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bèk lé tapeugah hai cupo meutuah taya fai tikot 50. Al-Quran sendiri nyang meujadi imam daripada ureueng Islam. Na ureueng Aceh uroe nyoe mi nyang hana jeuet baca Quran, bak ma phon kon hana jeuet baca. Hana patéh, aci neutré sigoe malam nyoe cupo, nyoe peue kon ata droe kupeugah. Dadong meu'ah cakap mi kupeugah bak droe. Cuco-cuco geukana, Quran hana jeuet kubaca. Hana patéh jeuet neutré sigoe, nyoe peue kon kupeugah. Dadong cuco geukana mi, Quran hana jeuet kubaca. Dan manusia uroe nyoe hana jeuet baca Quran, hana jeuet saboh malèe lé. Karena dipike han jeuet baca Quran nyan hal nyang biasa. Pakon lagèe nyan? Karena manusia uroe nyoe mi ka hana dimalèe lé nyang seupatut nyan payah tamalèe, ka dimalèe nyang seuwajar nyan payah tamalèe. Meusu contoh jih mi meunoe. Nah, meunoe. Sidroe aneuk miet dalam gampông Kuku cupo, han jeuet basa Inggris. Han jeuet basa Inggris. Han jeuet laptop. Han jeuet internet. Han jeuet Google. Han jeuet Facebook nyang kana cupo, han jeuet Instagram ikut, Instagram. Nyan meunyo hana jeuet Instagram nyan cupo, malèe ngon-ngon mi beuleupatéh lôn peugah nyan hai. Ampat ijuk ampat, keudè peudada ijuk yue sikula cupo. Meunyo hana jeuet inyan, hana jeuet nyan cupo. Ikheun lé ngon ikah sapeue dan jeuet rugoe inoe kadu. Ma HP, peue HP ka pakai HP jameun. Ikah kolot, internet hana jeuet, Instagram hana jeuet tu. Duek bak terape usen tadi, bak kumpung, bak kumpung. Malèe ngon-ngon aneuk miet cupo meunyo hana jeuet ata nyoe HP buet pakai jak lam keulawan. Oh, tinggai mi, tinggai ikot. Tinggai. Tapi aci keuh meusu sidroe aneuk miet cupo meutuah lam gampông, han jeuet Nabi 25. Han jeuet ih malaikat 10, han jeuet tikot 50, han jeuet dibaca Quran. Hana jeuet saboh malèe lé. Kana ipike peue kèe mantong hana jeuet, gob na hana jeuet lagèe kèe. Lagèe kèe. Cuman pakon mi manusia uroe nyoe hana lé malèe? Meunurot lôn tuan mi manusia uroe nyoe ka kureueng iman. Pakon cuman manusia uroe nyoe hana lé iman? Hai gara-gara hana ileumèe. Pakon hana ileumèe? Gara-gara hana beuet. Pakon hana beuet? Karena meunyoe tameucikot keu peukara beuet uroe nyoe bak ureueng Aceh, meugamba lam ulèe ureueng Aceh, meunyoe tajak beuet hana pèng, hana gaji, hana masa depan. Meudeh pula na. Nyan ibu-ibu, bapak-bapak, duek beuseungab, han meulangeh malam nyoe kupeugah haba ngon droeneuh. Bèk teuk nyoe tapeugah, ha, geuntok punggong beudôh jak woe. Putra cit tapeugah, bah taman nuraka tapeugah. Ulang lom seutip, kureueng paih nyan. Uroe nyoe mi meunyoe tameucikot keu peukara beuet bak ureueng Aceh, meugamba lam ulèe ureueng Aceh, meunyoe tajak beuet hana pèng, hana gaji, hana masa depan, alias watèe tawoe tanyoe singoh dalam pesantren, hana rôh saho tanyoe lam gampông. Teuma kon kali lheueh keudroe ngon teungku-teungku lam gampông cupo, pane na rôh saho mi. Watèe geuduek bak binéh meulasah meucupo, meunan saho taroh. Ladôm meu'ah cakap kupeugah bak droeneuh mi. Ladôm teungku gampông, kupiah mantong ka boh tutui hana ngon gantoe. Hana ngon gantoe. Meusti taba pada kaum hampa keudè, u keudè peudada cupo. Ilakèe bloe kupiah teungku lawat toko. Ka kuneng. Ada yang tahu. Mana? Nyang keujeuet mi meunoe ata ka kupeugah. Kupeusan nyoe bak droe. Bèk rugoe neujak bak dakwah sipo. Bèk inggik-inggik deungoe haba. Lôn peusan mi biôh bak droeneuh. Tapi keudi teumi meutuwah troh teungku jak lakèe ngon dana droe. Nyan bèk na bibi teungoh teulah. Bèk. Tapi keudi cupa meutuwah troh linto barô teungku jak lakèe ngon dana droe. Bèk na bibi mi deuh troh teungku teungoh teulah nyan. Bèk. Bèk na bibi. Maka soe ngon teungku tabi, meunan neutanyong, kujok resep biôh. Neujok hai mi meutuwah aneuk dara-dara neuh mi, keu aneuk muda nyang gron-gron, keu aneuk muda nyang gron-gron. Nyang pakèk bajèe blong raya-raya taku ka na cupo, nyang pakèk blong kayeueng raya-raya ageng keucuali bak binéh basi ka na. Awak pakèk ipatu-ipatu panyang tu nyang lagèe pasar-pasar pagi ka na. Nyan keu awaknyan mi neujok. Awaknyan cupo kôb le péng i. Watèe iwoe seupôt bak droeneuh, ubé-bé raya iboh bang atau. Iwoe seupôt keudua, bucut tu, iwoe seupôt keulhèe, bucut tu, iwoe seupôt nyang keupeuet ka lam seukap, ipak bak Kapolres. Rupanya jih mi agen sabu-sabu rakan. Ya, nyan awaknyan jeuet neujok. Ilôn meunyoe keu awaknyan na doa aku. Meunyoe keu teungku bèk, kuku ni lalu hana puja. Mi, meunyoe ngon awaknyan tapeukawén, rumoh-rumoh geutanyoe ipeugöt. Padahai kupeugah lam peutih lalu. Awaknyan ilôn seureuta, na doa meunyoe keu awaknyan. Keu teungku bèk, singoh teulah nyoe, deuk ai. I teungku watèe geupeugah haba lagèe hana ingat keuntông. Alèh hana yo, geutakot hana soe bi peurumoh teungku-teungku di dayah. Hai yo teusi. Paléng lé pike maladôm i teungku idéh nyang mi meutuwah poh 12 malam gohlom teungeut. Sidroe ka bak bileueng-bileueng aseue keudroe geuh. Peue tabi teuma teungku dara barô hana saboh di kuku keu teungku. Hai. Jeuet cit nyan na. Tapi bah di teungku tabi dara barô keu teungku. Tapi teungku lawét nyoe hanjeuet model nyoe, hanjeuet model jih dara barô. Ulôn tuan malam nyoe mi mita meucikok keu dara barô hana meucéh ulôn tuan. Asai ka meunafah mantong ka jeuet. Ai. Nyoe haba penting lôn peugah, haba penting, haba penting, haba penting lôn peugah. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuwah, bèk lé dok deungon harta, bèk lé dok deungon kaya seumata-mata meunyoe hana neutem tuntot ileumèe dalam dada. Kareuna harta dan keukayaan nyan beuyakin neugöt that, 'oh watèe maté harta nyan hana neuculok lam uruek. Oh, hana patéh lagèe lôn peugah, kadang meuhie aneuk miet malam nyoe peugah haba, tateukeudi saboh cuntoh. Lam gampông kuku nyoe mi na sidroe ureueng kaya geuh, ijo kaya geuh, kon kuneng hana keunoe bak samprot. Tajak u blang, na blang seuntang mata, taék u glé, na sawét meulimong boh hekta. Tajak u keudè peudada cupo, na toko geuh meulhèe boh muka. Maté geuh. Watèe maté, icok iseumanoe, iseumanoe ipeugaphan, ipeugaphan cupo meutuwah iculok lam uruek. Na neueu cupo, ureueng peutamong pintoe keudè lam uruek. Na, na. Nyang kaka mi bèk hana roh droe di luwa. Na, na, nyang kaka, na. Hana cit. Geutanyoe ma nyang kaya, geutanyoe yah nyang kaya, 'oh watèe maté geutanyoe kaya nyan ka mandum tinggai keu aneuk. Meunyoe aneuk nyang neukeubah mi meutuwah muphom ileumèe agama, watèe maté geutanyoe ma, iteupeue hai gurèe-gurèe, iteupeue hai teungku imum, ibaca samadiyah, imeudoa, imeuseudeukah keu geutanyoe ma nyang ka maté. Tapi meunyoe aneuk nyang neukeubah nyan mi meutuwah peuté ak beurau dulu seupôt, oh, cupo hana peue meuleubau. Gohlom abéh geujôh geutanyoe ka lheueh paké ngon a, ka lheueh paké ngon adoe, gara-gara hana sabe yue harta, hana patéh jih neukalon nyoe peue kon gèkè peugah. Ladôm hai mi meutuwah meu'ah cakap kupeugah. Hana ipreh geutanyoe maté ladôm aneuk beuneupatéh lôn peugah. Ikalon geutanyoe ma ka tuha nyan ipeugah masalah weuek harta, ikeue-keue geutanyoe ma. Seolah-olah adak meujiet geutanyoe ma singoh buka maté teuh. Dumnan tingkat aneuk uroe nyoe cupo tuha. Ladôm aneuk sayang geutanyoe meunyoe na lampôh. Meunyoe hana lampôh, ha, cakap dulu. Meucung dah. Ladôm dumna ma teuh, peuteung bayeue geujak bak rumoh nyoe hampa, geuduek bak rumoh aneuk jih tanpa. Pane tanpa cupo tuha nyan? Hana hak keureuja pike lé aneuk. Keu patéh droe kupeugah nyang keu pura-pura kupeugah. Nyang keujeuet mi meutuwah malam nyoe lôn peuingat baroe. Lôn peuingat beusép, nyoe garéh haba nyoe, peunteng. Meunyoe geutanyoe mai uroe nyoe beungoh tamita raseuki seupôt barô tawoe bak tapike kaya keuneuk watée maté geutanyoe aneuk bék teueng bayeue meudapu di pajoh. Meunyoe geutanyoe yah uroe nyoe beungoh tamita raseuki kadang-kadang poh 12 malam gohlom tawoe kadang-kadang seuseumayang mugréb tinggai. Bak gara-gara tapike kaya keuneuk watée maté geutanyoe aneuk bék teueng bayeue meudapu di pajoh aneuk nyan. Abu meutuwah, mi meutuwah. Neupiôh, neupiôh, neupiôh. Bék neumeuhabéh-habéh ngon hareuta ngon aneuk. Kareuna aneuk beuneuteupue han item habéh ngon geutanyoe ureuëng chik. Sayang aneuk keu geutanyoe ureuëng chik beuneuteupue mi meutuwah. Han saban lagée geutanyoe ureuëng chik sayang keupada aneuk. Uroe nyoe mi bék jiôh kupeugah baroe. 50 ribée talakée mutang péng bak aneuk. Dijeuet lakée bayeue, hana patéh jeuet. Ata jih mi cukôp meuri meunyoe geutanyoe cok. Ata geutanyoe manyak ikon dah hai lam babah taculok hana meuri cukôp. Nyoe, nyoe bukon lagée kupeugah. Uroe nyoe mi bék jiôh kupeugah, bék jiôh kupeugah. Meuseu geutanyoe, ata ka kupeugah, bah kupeugah keudéh. Meuseu mi kot, geutanyoe mai tasaweue aneuk atawa tasaweue cucoe tasigoe. Bak aneuk nyang ka kaya keudée ka na cukôp tuwoe, rumoh bubiraya cukôp. Beudôh geutanyoe mai tajak bak jih sigoe-goe, tasaweue cucoe atawa tasaweue aneuk agam, troh keudéh cukôp tuwoe harôh tapeugah bak aneuk nyan, "Alah, aneuk meutuwah." Adoe keu saboh minggu ka tajak sikula, bu-bu hana pat jipajoh hana ngon bloe breuh. Ayah ka hana leupah lé saho, barakon na geujak ék u gob di gampông, uroe nyoe hai dijeuet pakat geulé takot meukat khot bak utôm bak u nyan teugageung bak utôm bak u hana soe puwoe keunoe rumoh. Ayah keuneuk meutuwah keuneuk peugah bak kah lam laát nyoe lam buleuen nyoe ka lhée goe tamong rumoh sakét darah geumantong sigoe-goe ék 80. Ka bi mutang péng sa nyan 50, 100 ribée mak nak bloe breuh. Icok lé aneuk nyang ka kaya nyan mi péng, ha, icok péng, ijok keu geutanyoe ma. Beudôh jak woe. Minggu keu cukôp tuwah harôh tajak, harôh tapeugah lom haba sot, alah, nyoe meutuwah boh keuneuk peugah bak kah. Adoe hana dijak sikula bu-bu tampat jipajoh hana ngon bloe breuh. Ka bi mutang péng sa nyan 100 ribée mak nak bloe breuh. Itijak jaweueb cukôp lé aneuk nyan, itijak jaweueb. Yeh, imak. Ata uroe nyan hana geubayeue lom 100 ribée teuk ka geulakée laén. Boh meunyoe lagée nyan jawaban aneuk óh watée neumeulakée, keuneuk tanyong sikrek haba bak aroe neucukôp tuwah. Ék mangat até nibak neumaneuk. Mangat. Sakét punggong-punggong jih. Tapi pajan na tom hai mi meutuwah sidroe ureuëng chik kareuna aneuk ka kaya geutuléh bak siôn bon na hai, geutuléh bak siôn bon, geupampeuh jameun padum habéh, ijak sikula, iwoe sikula, tangen barô, tangen tuha, keu susu padum habéh, kareuna jih ka kaya geuba aneuk bak jih neuk, kareuna kah ka kaya neuk, nyoe pat ka kutuléh, bayeue neuk ata mak jameun, peunah neukheun jiboh. Nah, nah. Ana nyan keucuali ma bukon. Ana geuakheun nyan. Tapi aneuk cukôp meutuwah, 50 ribée talakée mutang péng. Itijak lakée bayeue, hana patéh, jeuet kalon, nyoe bukon gakée peugah. Oh, meuteun keu leron, hai Teungku. Aneuk agam lôn hana lagée nyan. Jeuet bak jih hana jeuet bak peurumoh. Ladôm peurumoh lagée raka tée lawét nyoe. Ladôm peurumoh lawét nyoe cukôp tuwah lagée raka tée rumoh. Siminggu sigoe troh ma geutanyoe geujak saweue aneuk agam. Sikai kheun lé inong jih, nyan neu ma droeneuh. Siminggu jak bak geutanyoe. Asai jak beureuh saboh sa, asai jak beureuh saboh sa, asai jak beureuh saboh sa. Bak geutanyoe sabe geulakée inoe. Bak bang nyang pai Bireuen hana geulakée. Nyang keuneuk peugah bang baron. Papa geutanyoe lawét nyoe sigara-gara maron. Maron. Ho ka lakoe-lakoe ata ka kupeugah bang kupeugah keudéh. Hai, bang. Meunyoe model-model lagée nyan ureuëng inong di rumoh nyoe lôn peuingat beusét, bék tameureuka ngon ureuëng chik gara-gara nyan. Malam nyoe aju, nyoe malam nyoe aju, meunyoe nyan model, ha? Malam nyoe aju, malam nyoe aju, nyan bék lé nak peusingoh nyan. Bék lé nak peusingoh. Nyoe gila bak takue, nyoe wéng maté, tak mupok-pok jih nyan. Ku barang sekon lawét nyoe dum pat, barang sekon nyan pat. Meusiseue nyan dum nyan pat, ibi na jijak bak binéh jalan meusiseue dum barang sekon nyan nam manyam sipak troh mangka. Hah, hana lagée kureueng, meutabloe Honda bak agen na lagée kureueng. Nyan toh na. Alah, hiran ni macam kupeugah tantang kugura-gura. Ladôm jeuet teumeureuka ngon geutanyoe ureuëng chik, ladôm aneuk uroe nyoe jeuet teumeureuka ngon geutanyoe ureuëng chik. Inong han jeuet teutôk angén meulimong teupok dua, han jeuet teupéh angén inong ngi. Ikheun keu geutanyoe peue tuan teusai lam takue, mantong jaweueb, mantong jaweueb lé lakoe nyan, beutôi lagèe gata peugah. Oh, hai lakoe paléh bangai tu. Ikan aku peugah datang meunan, tang-tang meunoe tak com gob. Tiga gob tajak keunoe. Tang jarum taba. An beutôi jih ni. Tadong hai meutuah bèk kupeugah bak droe. Tang-tang haba peuna-peuna dan bèk kupeugah. Ladôm lakoe jeuet teumeureuka ngon tanyoe ureueng syik. Inong cupa meutuah han jeuet teupèh angén meulimong. Jeuet eu, nyoe bukon jaroe kupeugah. Ladôm lakoe, lakoe bangai. Hana peurgaulan meulimong, hantom teubiet saho cupa meutuah. U keudè hantom jak. Watèe uroe gadoh sôk leutoe, jak keumawe binéh krueng sabe, keumawe sabe. Duek bak keudè hantom sigoe-goe. Nyan sigoe-goe duek bak keudè, ladôm lakoe peugah bak gob lom, peugah bak gob, "Pane na Teungku? Awak inong lôn, ilôn peuet boh sinyak kuka ngon dara barô nyan, tapi mantong kreueh boh mieng lagèe jameun." Nyan jak dak-dak ceunak bak gob. Lakoe hana malèe. Tom bangai mi nyan jak peugah bak gob duek bak keudè, hana malèe meulimong. Boh uroe nyoe hai meutuah na peugah bak droe. Tanyoe ureueng inong tari that-that meunyoe jameun cupa watèe dara teujameun, muka teuh lôn keudeh putéh lôn, muka teuh ceueng peureséh lagèe aneuk asèe balahi nyoe. Watèe jameun. Uroe nyoe aneuk teucupa meutuah peuet boh sapo ka. Adat tari that watèe jameun cupa. Uroe nyoe kilét pruet ka peureséh lagèe jabrok. Nah, lakoe bangai, lakoe bangai. Uroe nyoe hai meutuah keuneuk peugah bak droe teujameun ka canggih. Kuat hai. Uroe peukan nyang pat di keudè peudada jijak, kuat hai hana peubloe keu ureueng nyan. Nyang tunduk jih tapeutarék, nyang tarék jih tapeutunduk. Nyang putéh jih tapeuitam, nyang itam jih tapeuputéh, lawét nyoe cupa, ha, hai. Aci jak bak keudè, bak keudè uroe peukan. Tasilét budak-budak meyong bak rumoh ureueng nyoe putéh keudroe lawét nyoe. Nyan lakoe. Ha, meusti ka brat that itam cupa meutuah. Aci peureuk. Peureuk ihu bak rumoh ureueng nyoe, putéh nyoe. Teuma hai nyoe tuah hana lagot akan geutanyoe peugah. Ladôm hana lagot akan geutanyoe peugah, cupa jeuet teumeureuka ngon geutanyoe ureueng chik, beuneupatéh, lôn peugah, beuneupatéh. Nyoe. Ladôm lakoe lawét nyoe mi. Ya ureueng inong. Ya ureueng inong. Hai iwoe uroe raya cupa meutuah bak geutanyoe mai, sigoe-goe iwoe uroe raya cupa meutuah. 50 ribèe neuk keubah péng keu geutanyoe mai. Payah han jeuet jiteupeue lé ureueng inong mi, han jeuet jikalon lé ureueng inong mi, mi teupeue lé ureueng inong. Oh. Trok rumoh igoe. Patéh droe kupeugah. Patéh cupa payah. Kupeugah hana patéh. Nyoe kan haba keu gura-gura kupeugah, kan haba pucong. Nunggu, nunggu, nunggu. Nyang keujeuet hai mi meutuah kupeugah. Geutanyoe bèk jak peulamiet lé aneuk. Bèk gara-gara aneuk tinggai seumayang luhô, bèk gara-gara aneuk tinggai seumayang asa. Hana urusan cupa meutuah nyan, hana urusan. Aneuk. Nyan ladôm cit, ladôm hai mi meutuah inong i mantong i teumé putéh balum beulidi cupa meutuah. Ijip tu, ijip ladôm nyan. Hai meunyoe keu ma jih dumpu jeuet jok. Meunyoe keu ma jih dumpu jeuet jok cupa meutuah. Meunyoe keu ma geutanyoe. Oh, sikrek jakrong nyan jeuet pakai. Kèe meunyoe model-model lagèe ureueng inong, ada pri nyang utuh. Ha. Ada ku, ha. Bit, bit, ada pri nyang utuh. Ha. Nyan po, nyan eu, nyan eu. Barô jih hai mi meutuah neukalon. Ladôm aneuk cupa meutuah watèe kalon geutanyoe ma ka tuha nyan luwa deh. Beuneupatéh lôn peugah nyoe ka haba guna-guna. Nyan luwa deh. Pulang geutanyoe ka tuha cupa meutuah watèe taduek nyan i bakong rot-rot noe, hai. Rot-rot noe. Nyan cupa meutuah. Uroe nyoe bèk lé kupeugah jiôh cupa meutuah. Eungkôt incit geutanyoe pipot cupa meutuah. Tajak bak rumoh jih meusti sigoe-goe mi kan, hai tasaweue cucoe, tatawa pubu, tapeugah bak jih mi kan. Eungkôt incit geutanyoe pajoh cupa meutuah, incit geutanyoe pipot eungkôt. Nyang meulikot geutanyoe, icoe eungkôt meupak isi u luwa cupa meutuah, ibi keumi. Tadôm glah mantong incit geutanyoe jadi sama, ma ék u luwa teuh. Gero kupeugah. Hai meutuah kupeugah bak droe. Watèe manyak jih jameun keuripèp incit geutanyoe pajoh, lheueh geutanyoe lam igoe geutanyoe cupa meutuah taculok lam babah jih watèe cék jih. Hana peugah luwa mi. Tapi bak ka rayeuk uroe nyoe cupa meutuah glah incit geutanyoe jieb ie cupa meutuah, canca incit geutanyoe teumok bu cupa meutuah, hai. Payah yurah lé bak ureueng inong, ma incit cupa meutuah, meutuah. Nyoe bukon gero kupeugah. Ka jeuet bèk na habéh ngon aneuk cupa meutuah. Beuneupatéh lôn peugah. Beuneupatéh lôn peugah singoh keucewa aneuk, beuneupatéh. Nyan bak tapike hai mi meutuwah watèe manyak tapeurayeuk, lheueh rayeuk hai mi meutuwah tapeukawen, watèe lheueh tapeukawen tapike mak glah teuh, pajan glah deungon cupa? Pajan glah teuh? Watèe manyak jih beureuji talah ék cupa meutuwah, watèe kareh jih tapeukawen, bak tapike mak glah teuh. Na cuco, yue rhah ék cuco. Meunyo hana cuco cupa meutuwah, hai, watèe seupôt tawoe blang meukram ôn 60 ribèe taseumula cupa meutuwah. Kalau talah ék na jih, meusikrek jakrong ngai jih, kèe nyang penting, nyang penting. Mau kadang gagak kan. Ni tak pula. Hai. Nyang keujeuet 'oh watèe lagèe nyoe mi meutuwah, han salah ureueng jameun peugah. Meunyoe kaya ureueng syik, aneuk jeuet keu raja. Tapi meunyoe kaya aneuk, nyoe geutanyoe ureueng syik jeuet keu lamiet. Hana patéh jeuet nyoe peukon ka lheueh peugah. Meu'ah cakap bèk jiôh di kupeugah. Geutanyoe ureueng syik kaya, aneuk jeuet keu raja, peue pulang hawa jeuet bloe. Hawa HP tinggai peugah, hawa bajèe tinggai lakèe, hawa Honda cupa meutuwah tinggai tunyok. Geutanyoe umong-umong tapeubloe deumi keu aneuk cupa meutuwah. Aneuk cupa meutuwah watèe woe jeuet keu raja mi. Hana patéh jeuet. Geutanyoe mai iman sadat tamita raseuki cupa meutuwah, ujong ka kungkung teulang-lang. Aneuk, watèe tawoe ladôm bu cot uroe hana masa. Hana patéh nyang kalon. Meulang agam. Igiti-giti kon bajèe keudroe. Ah, baba keudè ie. Watèe woe mantong na ma, mantong na ayah. Aneuk jeuet keu raja, hana patéh jeuet nyoe peukon ilôn peugah. Tapi meunyoe giliran aneuk nyang kaya, nyoe geutanyoe ureueng syik jeuet keu lamiet. Nyoe. Sikalon lé aneuk nyang ka kaya, geutanyoe yah jimon bacut meuseu tajak u blang. Ibloe geuleubek-geuleubek tuha saboh lé aneuk nyang ka kaya. Merek Changhong nyang kana, ya. Limong goe tapeuudép, 18 goe hai jiudép. Iwoe ijok keu geutanyoe yah hai. Meuka geutanyoe yah hai. Mulai beungoh hingga seupôt, rata blang gob, tak adèe rueng, tak tulak geuleubek, ata aneuk bloe. Sabab aneuk ka kaya cupo. Tanyoe jeuet keu lamiet, keu buram tong. Ya? Sikalon lé aneuk nyang ka kaya, geutanyoe mai. Oh, geutanyoe yah, jimon bacut tapeurara leumo, itamah leumo jih limong boh iku teuk. Kon ikuyuk itamah. Meuka geutanyoe yah ijok geuloe cupo. Oh watèe seupôt, teusé lidah-lidah teuh bak gara-gara takoh eumpeuen leumo jih. Hana meurdehka geutanyoe ngon aneuk. Sabe-sabe jeuet keu lamiet. Sabe-sabe jeuet keu lamiet. Hai mi, nyoe haba peunutôh di ulôn peugah bak droe. Meunyoe peureulèe keubahgiaan bak aneuk dunia dan akhirat, neupeumodal aneuk nyan mi dalam keuhidupan deungon ilmu agama. Tapi meunyoe neupeumodal aneuk nyan dalam keuhidupan tok-tok deungon harta keukayaan, hana neuiringi deungon ilmu agama, nyoe keucewa neupreh singoh. Padum na lé dum ureueng syik-ureueng syik uroe nyoe nyang ka keucewa geuh watèe geukalon tingkah laku keuhidupan aneuk. Padum na lé dum aneuk-aneuk uroe nyoe hai mi meutuwah lagèe asèe pungo ma ngon yah itai turi, lewat yah iba jalan icukèh ngon ipat bos kèe ka lewat. Alèh panyang geukeureuja ngon ma. Padum na lé dum ureueng syik-ureueng syik uroe nyoe nyang ka keucewa geuh mi keu aneuk, lewat aneuk bak jalan ladôm han tateujeuet peugah pih nyan aneuk geutanyoe bak ngon tu dum nan keucewa. Neu, nyoe peukon. Neu. Neu. Nyang keujeuet mi lôn sabe-sabe kupeugah bak droe. Sabe-sabe kupeuingat bak droe. Hana alasan han meureumpok beuet geutanyoe ma, geutanyoe yah bahkan gara-gara pike ka beueumpeuen pruet keu aneuk, hana urusan ni. Han meureumpok, han meureumpok, han meureumpok seumayang luhô bahkan gara-gara pike eumpeuen pruet keu aneuk, hana urusan. Ét han deuk saboh minggu ka seb. Bèk na pike mita raseuki maté droe nanti peunak pu dipajoh 10 thôn ukeue hana urusan mi meutuwah, kana tinggai ibadat geutanyoe hai mi meutuwah. Beuneupatéh han jitem gantoe singoh lé aneuk nyan, beuneupatéh ngon peugah, beuneupatéh. Ladôm gohlom neujoh geutanyoe ka tuwoe geutanyoe, bèk lé tapeugah cupo meutuwah aneuk sabe-sabe diingat geutanyoe lé seumayang, ladôm meu'ah cakap uroe raya cupo sithôn sigoe hana jipuja aku. Beuneupatéh. Hai, mi. Nyoe haba nyang kupeugah nyoe mi ata keujadian cupo meutuwah, kon haba peuna-peuna mi, beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Dumna aneuk geutanyoe uroe nyoe dipeukanjai geutanyoe mi meutuwah ladôm watèe takalon yah. Cit peureuté ureueng meukeupiah hai mi meutuwah, cit peureuté ureueng musoe-musoe nèk, tapi trok bak aneuk agam geuh cupo meutuwah ka peureuté meu'en sabe-sabe cupo meutuwah ka peureuté pului nyang gob. Neu nyoe bukon gero buka. Ladôm watèe takalon ma sinong nyan cupo meutuwah cit peureuté ureueng-ureueng cuco-cuco ureueng meugah dum ureueng-ureueng mupo cupo meutuwah. Trok bak aneuk dara geuh cupo meutuwah watèe woe pruet ipo cupo kon rueng pruet. Neu, nyoe peugah. Neu, nyoe peugah. Neu. Nyang keujeuet mi meutuah, lôn ulang lom haba nyang ka likot. Peureulée bak aneuëk cupo meutuah tapeugét bageue. Peureulée dalam dada aneuëk cupo meutuah tapeugét bageue. Pakon tajaga hai aneuëk nyan, yö geutanyoe dikeue geutanyoe, tapi aneuëk lheueh cupo meutuah. Ék tajaga dalam rumoh, i luwa rumoh hai tajaga. Nyang jaga jih pageue cupo meutuah. Peugét bageue iman bak aneuëk cupo meutuah. Peurunoe iéleumé agama mi keu aneuëk. Mat yö keu Allah, mat yö keu Tuhan cupo meutuah. Laén hana cara mi. Peurgaulan uroe nyoe mi, meunyoe lôn peugah, hana jeuet deungoe cupo meutuah. Rusak that, rusak that. Peureulée tajaga aneuëk mi. Peurgaulan mi cukup bebas uroe nyoe mi. Hana jeuet meupeugah pih malée deungon ureuëng tuha. Hana jeuet. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jangan sampai salah jalan dalam lingkup kehidupan. Jangan sampai jadi korban dalam kancah pergaulan. Ho. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Banyak hal yang menyilaukan dalam rimba kemungkaran. Banyak hal yang menggiurkan dalam lubang kehinaan. Kalau tak hati-hati, kan tertarik setengah mati. Kalau tidak waspada, kan tergoda setengah gila. Pikirkan sebelum melangkah, menyesal apalah gunanya. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Na deungoe mantong cupo? Peugah haba biôh teuk, karab poh 11.30, teungoh jeuem teuk hana trép. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuah, bék sampai rôh dalam golongan ureuëng nyang pernah neukheun lé Nabi. Peue atra neupeugah lé Nabi, "Saya'ti ba'dakum qaumun ya'kuluna athaibad dunya wa alwanuha." Neupeugah lé Nabi akan trôh saboh kaum óh lheueh lôn, wahai para sahabat, neupeugah bak para sahabat, di mana kaum nyan udeb dalam bumoe Allah dipajoh makanan-makanan nyang mangat-mangat, makanan nyang leuzat-leuzat dan berbagai macam-macam makanan. Keu Allah Taala hantom pernah teuingat, keu uroe maté hantom pernah diseumiké. Óh lheueh nyan neusambong lom lé Nabi, "Wa yarkabuna farahal khaili wa alwanuha." Bak akhé zaman singoh neupeugah lé Nabi akan trôh saboh kaum, di mana kaum nyan jimeulomba-lomba bak bloe keundaraan, hantom pernah sép-sép, hantom pernah troe-troe deungon harta. Óh lheueh nyan neusambong lom lé Nabi, "Wa yankihuna ijmalan nisa wa alwanuha." Bak akhé zaman singoh neupeugah lé Nabi, akan trôh saboh kaum, di mana kaum nyan jimeukawen ngon ureuëng inong-ureuëng inong nyang lagak-lagak, ureuëng inong nyang tari-tari, dan berbagai macam-macam suku. Keu agama hana peureulée seumiké, nyang peunteng keupuasan. Takalon teuk uroe nyoe mi ka trôh bak masa Nabi peugah atawa hana. Padum na lé dum uroe nyoe mi takalon agam-agam pageue. Meukawen ngon ureuëng inong faktornya bukan akhlak, faktornya bukan agama, faktornya bukan silsilah keturunan. Tapi pemuda-pemuda pageue uroe nyoe cupo meutuah, dimeukawen ngon ureuëng inong faktornya adalah kepuasan. Ateueh namanya na kepuasan bak dara nyan, nyan meukawen. Tapi bila mana tidak ada kepuasan bak dara nyan, peusosoh deungon segala arwah. Hai tem nyang tuah. Ha? Ya. Selera aneuk muda lawét nyoe nan kaoh droeneuh mi. Kupeugah beu baron meunoe, mat bagah na meulintèe nyoe. Ha, ladôm meu'ah cakap mi kupeugah aneuk neumu karab toe 30 thon. Bèk lé troh linto barô, soal kalon ita ladôm. Hana keudroe resep, hana keudroe resep. Kupeugah resep, yuk, ata ka kupeugah. Selera aneuk muda uroe nyoe na cong lôn. Meuseu meucakap mi kupeugah. Aneuk dara cupa meutuah na meulewat meulimong. Meulimong sigoe ijak. Nah, peu kheueh bak pesta, peu kheueh bak khanduri dan sebagainya. Nyan aneuk muda cupa meutuah nyang duek bak jaroe jaga, nyang duek bak keudè ié. Ikalon cupa meutuah, nyang toh nyang pakèk bajèe nyang mudum kilo lam keulawan. Nyang inong tu. Mudum kilo. Tinggai, ha? Tinggai cok HP kali nyang limong, kali dua, 10. Nyan meusti tapeugah lé geutanyoe. Hai nyak, hai dara, pakèk jilbab nyang luwah-luwah, bajèe nyang rayeuk-rayeuk, bèk meudosa mak singoh ngon Allah Taala, hai tanggong jaweueb gara-gara kah. Itu jih jaweueb mé lé dara lawét nyoe. Alah, hai mak meutuah beuh, meunyo tapeuleumah hana soe lakèe nyang tasok meuteuk. Itu jih, mi itu jih, cara macam-macam. Cuma meunyo tapeugah lé geutanyoe meunoe nama cara ngon keulawan, itu ku bak ceunah haba kon lé, kusuna rayeuk that bak nyan-nyan. Ikèe ka na tuco-tuco kusari bak aneuk dara. Hana jak jaweueb geutanyoe lé aneuk lagèe nyan. Hai, bèk bangai. Ladôm ijaweueb memang hana cupa meutuah. Watèe tapeugah, ibantah tan, tapeue tan. Tapi jih buet droe peubuet. Tapi bak makna nyan kon nyan ijaweueb keu geutanyoe. Pakon tinggi trok keunan. Ma uroe nyoe kon. Watèe geupeugah keu aneuk, beuteunak geunyan barô seuôt. Meunyoe kon iteunak nyan kon seuôt geukira. Bocor tuléh. Ma jaroe haba lagèe nyoe. Yue keudroe. Nyoe, nyoe bukon hai. Nyata ka kupeugah, bah, kupeugah. Meunyoe tapeugah akhlak aneuk dara uroe nyoe ngon akhlak aneuk dara jameun cupa meutuah, jiôh that beda cupa meutuah, jiôh that beda. Nyan, hai? Han patéh woe tanyong bak ureueng tuha-tuha, woe tanyong rumoh cupa meutuah. Kiban akhlak aneuk dara jameun, kiban akhlak aneuk dara uroe nyoe. Ha, hai? Akhlak aneuk dara jameun nyan, nyan cap, nyan, nyan cap. Bèk jiôh mi kupeugah. Jameun cupa meutuah, aneuk dara hai mi meutuah meunyoe karab trok linto barô, nyan keu dara barô bungong geukheun, bungong geukheun jameun keu dara barô. Uroe nyoe hana jeuet keu lé bungong keu dara barô. Payah takheun u jeulatang, pat tamah gata itu. Ya, ya. Han, alah, watèe kupeugah, hai ni. Nyoe kan ata ka kupeugah. Hai ni. Aneuk dara jameun hai mi meutuah kon haba kupuna-puna. Nyan u keudè, u keudè, u keudè, u keudè peuladah. Hai jijeuet teubiet sidroe. U Bireuen hai jijak sidroe cupa meutuah, hai. Meunyoe kon ijak ngon ma, geujak ngon a, meunyoe kon ijak ngon a, ijak bapak, meunyoe kon ijak ngon bapak, ijak ngon ma, aneuk dara jameun cupa meutuah u keudè, hai jijeuet teubiet sidroe. Bèk lé jiôh mi kupeugah. Aneuk dara jameun watèe beungoh jak seumeurah, ha, hai. Iya deh ija, iya deh ija, rara binéh jalan nyang babah pageue. Dari jiôh deuh teukalon aneuk muda, han jan lé icok ulèe, ha, icok ulèe, coh, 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 iblueng u dalam tadi. Iya, ikureueng aneuk dara jameun. Aneuk dara uroe nyoe, bèk lé tapeugah kureueng. Ladôm teungku itan yoi. Nyoe, meusti tapeugah lé geutanyoe, tapeugah lé geutanyoe. Hai, nyak kaplueng nyan bui rusak, nyan bui rusak, iko ikei ka rusak lagèe jih. Teuma meunoe mi tapeugah, watèe tapeugah lagèe nyan tantang meunoe, itu ku lucu peugah nyan. Cara macam cara cuko mi, tapi keujadian han jiôh ata lôn peugah nyan. Beuna patéh mi lôn peugah, beuna patéh. Lahum butunan minal qalil la tusba', neupeugah lé Nabi. Bak akhé zaman pruet awaknyan ubit-ubit, tapi pruet nyan hantom peunah seb-seb, hantom peunah toe-toe deungon hareuta. Uroe malam beungoh seupôt ban dipuki aneuk mata mantong seumayang suboh hana meurumpok. Nyang na dipike pat kumita kaya, pat kumita hareuta. Keu Allah Taala hantom peunah teuingat, keu uroe maté hantom peunah diseumike. Nyoe hai nyoe. Neukalon mi meutuah. Padub na lé ureueng jeuet tinggai seumayang luho cupo bak gara-gara geupeuék pageue bak binéh blang. Kon nyoe mi donya geupike nyan. Dum na lé hai mi meutuah lôn peugah bak droeneuh ureueng jeuet tinggai seumayang mugreb. Bak gara-gara geupeugadôh droe geuh ngon eumpeuen pruet cupo. Dum na lé ureueng hai cupo meutuah jeuet tinggai neubeuet. Gara-gara geupabéh watèe duek bak warong internet, duek bak keudè kupi cupo meutuah, peugah haba ngon HP, kalon HP cupo meutuah. Padahai óh watèe takalon ureueng duek bak keudè kupi nyan bèk lé tapeugah fardu kifayah. Fardu ain gohlom grah ngon Allah Taala cupo meutuah, itikeuet 50 cupo meutuah hana jeuet gapai cupo meutuah. Itikeuet 50 hana geuturi mi meutuah. Tapi geutem peulaloro bak keudè kupi, geutem peulaloro geutupông tuah bak jambo jaga. Padahai aneuk ka na, cuco ka na, tupông tuah ho keu udép geutanyoe. Itu tanyoe peugah. Sabab surah gabuek geutanyoe meutuah watèe taneuk peuganti aneuk.